Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Lutfi Nisa Usna dengan NIM K7524034. Di sini saya akan memberikan tutorial untuk menggunakan dinding mesin atau mesin jilid spiral. Nah, buat teman-teman silahkan ditonton dari awal sampai akhir karena nanti akan ada tips yang menarik di dalamnya. Silahkan disimak ya. Nah, sebelum masuk ke tutorial, saya akan menjelaskan bahwa ada dua jenis mesin jilid spiral yang umum. Yang pertama adalah manual binding mesin, di mana semua proses dilakukan dengan tuas tangan, dan yang kedua ada electric binding mesin. Semua proses pelubangan otomatis menggunakan motor listrik. Namun di sini saya akan memberikan tutorial tentang manual binding mesin, yaitu prosesnya nanti dilakukan dengan tuas tangan. Dan sebelum masuk tutorial, saya akan menjelaskan bagian-bagiannya terlebih dahulu. Baik, di sini yang pertama ada pisau pelubang atau punch die, di mana ini ada komponen logam di dalam mesin yang berfungsi untuk melubangi kertas ketika tuasnya ditekan. Ini ada yang panjang dan yang pendek, jadi ini bisa ditarik menjadi panjang. Yang panjang ini artinya mesinnya tidak digunakan untuk melubangi kertasnya. Kemudian yang pendek bisa digunakan untuk melubangi kertasnya, disesuaikan ukuran kertasnya itu. Pisau pelubang ini bisa diatur sesuai dengan panjang dari kertas tersebut. Selain pengatur lubang, di sini juga ada paper size guide atau pengatur ukuran kertas. Menyesuaikan posisi kertas sesuai ukuran, misal A4, F4, letter dan sebagainya agar lubang sejajar di tengah. Tuasnya berupa geser atau stopper di sisi mesin itu. Kemudian di sini ada slot pelubang atau paper slot, tempat memasukkan kertas yang akan kita lubangi nanti. Selanjutnya ini yang paling penting adalah tuas, yaitu untuk menarik atau menekan mekanisme pelubang kertasnya. Sebenarnya ada mesin yang memiliki dua tuas dan satu tuas. Yang dua tuas, satu untuk melubangi dan satu lagi untuk membuka spiral. Dan jika satu tuas, maka yang ke depan untuk melubangi, yang ke belakang untuk membuat spiralnya. Kita memakai yang memiliki dua tuas. Selain untuk melubangi, di sini ada tempat spiral atau spiral holder untuk meletakkan spiral sebelum dipasang ke dokumennya, beserta tuas kedua untuk mengencangkan spiralnya. Oke, karena sudah saya kenalkan bagian-bagiannya, langsung kita akan melihat tutorialnya. Mohon disimak ya. Pertama, kita siapkan kertas yang akan kita jilid. Kemudian, kita langsung merapikan kertasnya terlebih dahulu dan atur posisi lubang di mesinnya. Sesuaikan pengatur marginnya agar lubang tidak terlalu mepet dengan pinggir kertas. Dan juga pastikan posisinya rata ya. Jangan lupa masukin kertasnya benar-benar mepet. Kemudian disesuaikan mesin pelubangnya juga sesuai dengan yang kita inginkan. Langkah yang kedua yaitu menarik tuas mesin untuk melubangi kertasnya. Tarikannya harus mantap agar lubangnya sama semuanya. Nah, inilah proses pelubangannya. Jika sudah ada suara krek, maka lubangnya sudah terbuat seperti ini. Kemudian kita akan masuk untuk penjilitan atau pemberian spiral. Itu tekniknya kertas paling belakang kita jadikan paling depan. Ini agar nanti ketika spiral sudah dijilid tidak akan ada lagi yang terlihat kuncinya, kunci dari spiral itu. Selanjutnya kita bisa memasang spiralnya. Jangan lupa ya, urutan yang paling belakang dipindah ke depan satu kertas saja. Untuk memasukkannya, masukkan spiral secara manual seperti ini sampai mentok paling ujung. Nah, ini kan ada dua ya, yang pertama untuk memasukkan, yang kedua yang paling ujungnya. Kita masukkan sampai ke paling ujung. Nah, barulah kita bisa menutup spiral di tempat spiral atau spiral holder ini. Jangan lupa ya, dimepetkan ke paling ujungnya tadi. Seperti ini sampai mepet.
Setelah itu baru kita bisa menutup spiralnya dengan menekan kuasnya ke belakang. Tapi harus kenceng dan mantep seperti ini. Nah, bisa dilihat kan hasilnya sebagus ini. Jadilah mesin binding telah berfungsi dengan baik. Tips tambahan aja untuk yang mau pakai mesin binding dengan kertas tebal, bisa dilubangin 10 atau 5 saja terlebih dahulu agar mesinnya awet. Nah, ini contoh kertas yang tebal dan ini yang tipis. Sekian tutorial dari saya, terima kasih dan sampai jumpa semuanya.